या वरदा वेदमाता प्रचोदयन्तां पावमानी दिजानां आयुः प्राणं प्रजां पशुं कीर्तिं द्रविणं ब्रह्मवर्चसं मह्यं दत्त्वा व्रजत ब्रह्मलोकं स्वाहा इदं गायत्र्यै तन्नमः ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदया स्वाहा ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदया ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदया स्वाहा इदं सवित्रे इदन्न मम ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृता स्वाहा ॐ त्र्यम्बकं यामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृता स्वाहा ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृता स्वाहा इदं रुद्राय इदं नमः ॐ शान्ता द्यौः शान्ता पृथिवी शान्तमिदमुर्वन्तरिक्षम् शान्ता बुधन्वधीरापः शान्ता नः सन्तोषधीः स्वाहा ॐ शान्तानि पूर्वरूपाणि शान्तं नोऽस्तु कृताकृतं शान्तं भूतं च भव्यं च सर्वमेव शमस्तु नः स्वाहा ॐ इयं या परमेष्ठिनी वाग्देवी ब्रह्मसंशिता यैव सृजे घोरं तयैव शान्तिरस्तु नः स्वाहा ॐ इदं यत् परमेष्ठिनं मनोवां ब्रह्म संशितं येनैव सृजे घोरं तेनैव शान्तिरस्तु नः स्वाहा ॐ इमानि यानि पञ्चेन्द्रियाणि मनः षष्ठानि मे हृदि ब्रह्मणा संशितानि यैरेव सृजे घोरं तैरेव शान्तिरस्तु नः स्वाहा ॐ शं नो मित्र शं वरुणः शं विष्णुः शं प्रजापतिः शं न इन्द्रो बृहस्पतिः शं नो भवत्पर्यमा स्वाहा ॐ शं नो मित्र शं वरुणः शं विवस्वाञ्छमन्तकः उत्पाताः पार्थिवान्तरिक्षाः शन्नो दिविचराग्रहाः स्वाहा ॐ शन्नो भूमिर्वेत्यमाना शमुल्का निहतञ्च यत् शङ्गावो लोहितक्षीराः शं भूमिरवतीर्यतीः स्वाहा ॐ नक्षत्रमुल्काभ्यतं शमस्तु नः शन्नोभिताराः शं सन्तकृत्याः शन्नो निखातावल्गाः शमुल्का देशोपसर्गाः शमुनो भवन्तु स्वाहा ॐ शन्नो ग्रहाश्चान्द्रमसाः शमादित्यश्च राहुणा शन्नो मृत्युर्धूमकेतुः शं रुद्रातिग्मतेजसः स्वाहा ॐ शं रुद्राः शं वसवः शमादित्याः शमग्नयः शं नो महर्षयो देवाः शं देवाः शं बृहस्पतिः स्वाहा
ॐ ब्रह्म प्रजापति धाता लोका वेदाः सप्तर्षयोग्नयः तैर्मे कृतं स्वस्त्येनमिन्द्रो मे शर्म यच्छतु ब्रह्मा मे शर्म यच्छतु विश्वे मे देवाः शर्म यच्छन्तु सर्वे मे देवाः शर्म यच्छन्तु स्वाहा ॐ यानि कानिचिच्छान्तानि लोके सप्तर्षयो विदुः सर्वाणि शम्भवन्तु मे शं मे अस्त्वभयं मे अस्तु स्वाहा ॐ पृथिवी शान्तिः अन्तरिक्षं शान्तिः अन्तरिक्षं शान्तिः द्यौः शान्तिः द्यौः शान्तिः आपा शान्तिः आपा शान्तिः ओषधयः शान्तिः ओषधयः शान्तिः वनस्पतयः शान्तिः वनस्पतयः शान्तिः विश्वे मे देवाः शान्तिः विश्वे मे सर्वे मे देवाः शान्तिः सर्वे मे देवाः शान्तिः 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 शान्तिभिः शान्तिः शान्तिः शान्तिभिः काभिः शान्तिभिः काभिः शान्तिभिः सर्वशान्तिभिः सर्वशान्तिभिः शमयामोऽहम् शमयामोऽहम् यदिह घोरम् यदिह क्रूरम् यदिह क्रूरम् यदिह पापम् यदिह पापम् तच्छान्तम् तच्छिवम् तच्छिवम् सर्वमेव सर्वमेव शमस्तु नः शमस्तु नः स्वाहा ॐ विश्वानि देवस देवसवित दुरितानि परासुव यद्भद्रं तन्न आसुव स्वाहा ॐ विश्वानि देवसवित दुरितानि परासुव यद्भद्रं तन्न आसुव स्वाहा ॐ विश्वानि देवसवित दुरितानि परासुव यद्भद्रं तन्न आसुव स्वाहा इदं सवित्रे इदन्न मम ॐ स्तुता मया वरदा वेदमाता प्रचोदयन्तां पावमानी द्विजानाम् आयु प्राणं व्रजां पशुं कीर्तिं द्रविणं ब्रह्मवध्यासमिदमहमनृता सत्यमुपैमि स्वाहा इदमग्नयैदन्न मम ॐ वायो व्रतपते व्रतं चरिष्यामि तत्ते ब्रब्रवीमि तच्छकेयं तेन हृध्यासमिदमहमनृता सत्यमुपैमि स्वाहा इदं वायव इदन्न मम ॐ सूर्याव्रतपते व्रतं चरिष्यामि तत्ते ब्रब्रवीमि तच्छकेयं तेन हृध्यासमिदमहमनृता सत्यमुपैमि स्वाहा इदं सूर्यायैदन्न मम ॐ चन्द्राव्रतपते व्रतं चरिष्यामि तत्ते ब्रब्रवीमि तच्छकेयं तेन हृध्यासमिदमहमनृता सत्यमुपै स्वाहा इदं चन्द्रायैदन्न मम ॐ व्रतानां व्रतपते व्रतं चरिष्यामि तत्ते ब्रब्रवीमि तच्छकेयं तेन हृध्यासमिदमहमनृता सत्यमुपैमि स्वाहा इदमिन्द्राय व्रतपतयैदन्न मम शिष्टकृद्विद्या सर्वं शिष्टं सूतं करोतु मे
Agnaye Shishtakrute Sutahute Sarva Prayachitta Utinam Kamanam Samardhayitre Sarvana Kamam Samardhaya Swaha Vidamagnaye Shishtakrute Dandamama Swaha Idam Prajapataye Dandamama Kinbar Ghi Kinbar Samadhi Putpura Ujana Om Sarvam Vai Purnam Swaha Om Sarvam Vai Purnam Swaha Dali ne Om Sabnadu Vado Pavitrena Sutadharena Rupa Kama Duksha Swaha Om Tejo Sinejo Mai Dehi Om Viryamasi Viryam Mai Dehi Om Balamasi Balam Mai Dehi Om Bojo Syojo Mai Dehi Om Manyurasi Manyam Mai Dehi Om Saho Si Saho Mai Dehi Sarve Bhavanto Sukhinaha Sarve Santu Niramayaha Sarve Bhadrani Vashyantu Makaschid Dukkha Bhag Bhave Kale Vashyadu Vajjanyaha Vridhivi Sasya Shalini Loko Yangsho Bharaitaha Sajjana Santu Nirbhayaha Vasti Prajabhya Paripalayantam Jayena Margena Mahi Mahishaha Go Brahmane Bhya Shubhamastu Nityam Loka Samastha Sukhino Bhavantu Om Shanti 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 Prabho Hamare Bhava Ujjala Kiye Chodo Deve Chal Kapag Manasi Kabal Dini Ved Ki Bole Chaye Satya Ko Dharan Kare Harsh Me Ho Magna Sare Sokha Sagar Se Tare Ashamedhadik Rachaye Yajna Paravupakaruko Dharma Mariyada Chalaka Labhude Samsaruko Nitya Shraddha Bhakti Se Yajjadi Ham Karte Rahe Roga Pidit Vishu Ke Santapu Sab Harte Rahe Pavana It Jaye Man Se Papu Adhya Char Ki Kamanaye Purno Hove Yajya Se Nar Nar Ki Labhakari Ho Havan Har Jeeva Dhari Ke Liye Vayu Jal Sarvatra Ho Shubha Gandhu Ko Dharan Kiye Swardha Bhav Mite Hamara Prema Padha Vistar Ho Idanna Mam Ka Sardhak Pratik Me Gavahar Ho Prem Ras Me Trut Ho Kar Vandana Ham Kar Rahe Nath Karuna Rup Karuna Aap Ki Sab Par Rahe Yajna Rupa Prabho Hamare Bhava Ujjal Kijiye Chodo Deve Chalka Patko Manasik Bal Dijiye Om
Namasi Om Bhuva Punatu Netrayoh Om Swaha Punatu Kanthe Om Maha Punatu Rudaye Om Janaha Punatu Nabhyam Om Tapaha Punatu Padayoh Om Satyam Punatu Punaha Shirasi Om Kham Brahma Punatu Sarvatra Om Hu Hu Om Bhuvaha Om Swaha Om Mahaha Om Jainaha Om Tapaha Om Satyam Om Rutancha Satyam Cha Sodhya jayata tato ratra jayata tata samudro arnavaha om samudrad arnavadadi samvatsaro ajayata aho ratrani vidhadhat vishvasya mishato vashi om surya chandra masodhata yatha purvam akalpayat divancha prithivincha antarikshamato swaha om shanno devi rabhishtaya apo bhavantu pitaye shayyo rabhishravantu nah om Adhipatirasito rakshitaditya ishavaha Tebhyo namo dhipadhibhyo namo rakshitribhyo namai shubhyo namayibhyo astu Yosman dveshtiyam vayam vishmastam bojam bhedadmaha Om Dakshinadi Gindrodhipati Stirashchiradi Rakshitapitaraishavaha Ebhyo Namo Dhipahibhyo Namo Rakshatribhyo Namai Shubhyo Namai Ebhyo Astu Yosman Dveshtiyam Vayam Vishmastam Gojam Bhedadmaha Om Pratichi Dikvaruno Dhipati Prudhaku Rakshitana Vishavaha Tebhyo Namo Dhipadhibhyo Namo Rakshitribhyo Namai Shubhyo Namayebhyo Astu Yosman Dveshtiyam Vayam Vishmastam Bojam Bhedadmaha Om Udichi Dikso Dhipati Swajo Rakshitashini Rishavaha Tebhyo Namo Dhipadhibhyo Namo Rakshitribhyo Namai Shubhyo Namayebhyo Astu Yosmam Dveshtiyam Vayam Dvishmastam Bojam Bhedadmaha Om Dhruvadik Vishnu Radhipati Kalmasha Grivo Rakshita Virudhaishavaha Tebhyo Namo Dhipadhibhyo Namo Rakshitribhyo Namai Shubhyo Namayebhyo Astu Yosman Dveshtiyam Vayam Vishmastam Bojam Bhedadmaha Om Burdhvadik Bruhaspati Radhipati Shvitro Rakshita Varshamishavaha Tebhyo Namo Dhipadhibhyo Namo Rakshatribhyo Namai Shubhyo Namakyebhyo Astu Yosman Dveshtiyam Vayam Vishmastam Bojam Bhedadmaha Om Budvayam Tamasasparisvaha Paschantavuttaram Devam Devatkra Suryamaganumajyotiruttamam Om Budutyam Jatavedasam Devam Vahantiketavaha Drushe Vishvaya Suryam
Om Chitram Devanam Udagadanikam Chakshur Mitrasya Varunasya Agnihi Apradhyava Prithivi Antariksham Surya Atma Jagatastastushascha Swaha Om Tachakshuru Devahitam Purasta Chukramucharat Pashimasharadashatam Jivemasharadashatam Shunayamasharadashatam Prabhravamasharadashatam Adhinahasyamasharadashatam Bhuyashasharadashatat Om Bhurbhurasvah Tatsaviturvarenyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yonah Prachodayat Om Bhur Bhuvasvah Tatsavidur Varenyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yonah Prachodayat Om Bhur Bhuvasvah Tatsavidur Varenyam Bhargo Devasya Dhimahi हे रक्षक सच्चिदानंद अनंत स्वरूप नित्य शुद्ध बुद्ध मुक्त स्वभाव अज निरंजन निराकार सर्वव्यापक सर्वांतर्यामी जगदुत्पादक देवा नी दिव्यमु वरेण्यमुनगु विज्ञान स्वरूपमुनु मेमु नित्यमु मा हृदयमुलो ध्यानिंतुमु माकु धारण शक्ति गल बुद्धिनिच्चदवु गाक मेमु आ बुद्धि सहायमुन ब्रह्मचर्यादि సద్వ్రతములను ఆచరించి విద్యా విజ్ఞానాదులను పొంది పరమసుఖమును అనుభవింతుముగాక హే ఈశ్వర దయానిధే భవ కృపయాణే నజపోపాసనాధికర్మణ ధర్మార్థ కామ మోక్షానాం సద్య సిద్ధిర్భవేన్నః ఓం నమః శంభవాయ చ మయోభవాయ చ నమః శంకరాయ చ మయస్కరాయ చ నమః శివాయ చ శివతరాయ చ